Ar hyn o bryd, mae 1 ym mhob 5 o bobl yng Nghymru yn byw mewn tlodi yn cynnwys 1 ym mhob 3 o blant. Mae tlodi hefyd yn dyfynhau, gyda bron i hanner y bobl sy'n byw mewn tlodi erbyn hyn yn byw mewn tlodi dyfyn iawn. Mae byw mewn tlodi o'r math yma yn golygu mynd heb rai o'r hanfodion y mae gan bawb yr hawl iddynt, megis gres, bwyd a chatref clud. Gwyddwn fod profi tlodi yn cael effeithio mawr ar bobl, yn enwedig plant a'r gymdeithas ehangach. Mae'n effeithio iechyd meddyliol a chorfforol pobl ac yn cyfyngu ar eu cyfleoedd am weddill ei oes. Mae'n arwain at ddirywiad yn ein cymunedau ac yn rhoi pwysau ar wasanaethau cyhoeddus. Mae'n dal ni gyd yn ôl. Ond nid yw tlodi'n anochel. Mae'n broblem y gellir ei datrys gyda phenderfyniadau gwleidyddol gwahanol. Dyna pam fod Sefydliad Bevan yn gweithio bob dydd i roi diwedd ar dlodi yng Nghymru. I wneud hyn, rydyn ni'n cynnal ymchwil, gweithio gyda chymunedau a datblygu datrysiadau ymarferol i fynd i'r afael a tlodi. Mae'n gwaith ni'n cael effaith. Ymysg y camau rydyn ni wedi ennill dros y blynyddoedd diwethaf yw prydau ysgol am ddim i bob disgybl mewn ysgolion cynradd, cynnydd i lefelau'r lwfans cynnal myfyrwyr a newidiadau cadarnhaol i gynllun gostyngiadau dreth gyngor. Ond mae llawer mwy i'w wneud. Rydyn ni wrthi'n dylanwadu ar Lywodraeth Nesaf Cymru i gymryd y camau fydd yn ei gwahaniaeth i bobl ar draws y wlad yn cynnwys. Darparu miloedd o dai cymdeithasol ychwanegol, diwygio'r system gofal plant i roi oriau am ddim i ran amser i bob teulu, cyflwynio taliad plant Cymru i gefnogi teuluoedd ar incwm isel, ehangu prydau ysgol am ddim mewn ysgolion uwchradd a datblygu system budd-daliadau Cymreig llawn integredig. Mae gan bawb yr hawl i fyw bywyd llawn heb y straen a difrod mae tlodi'n ei creu. Bydd Sefydliad Bevan yn parhau i weithio i ddarparu mewnwelediadau a syniadau i roi diwedd ar dlodi yng Nghymru. Dilynwch a chefnogwch ein gwaith i fod yn rhan o gyrraedd y nod.